Shepherd. At Summerfield. Summerfield, o, dwi'n gweld yr rhediad gan Fawcett! O, Williams oedd o! Danny Williams! O, y bas yna yn berffaith! Mi oedd y rhediad yn rhagorol. Williams i Owen. O, pas hyfryd gan Hewitt. Mark Williams, y capten, wedi parhau ar rediad. Williams! Gôl o'r didog i ddyblu'r fantes i Aberystwyth. Dwy gôl mewn dwy funud. Fe welwn ni Williams yn taro'r postyn o ongl debyg, ond y tro yma, ath hi'n syth i'r gornel. Dylan Rees. Kai Edwards oedd yn codi Dylan Rees yn mynd ac o bell taran o ergyd Dylan Rees ail gêm yn olynol yn sgorio oedd honna yn wych isel oddi yn twyllo Aaron Jones yn y gôl heibio y llinell amddiffynnol a mae'r myfyrwyr ar y blaen. Davies, Davies ar y droed chwith, mynd amdani i'r gwyriad allan. Oddi ar Mendes, nôl i mewn y dawi gan Owens! O, Farquharson! Ar y foli! Priestley Farquharson, o dyna chi daran o ergyd! Cincoedd yn clirio. Mae Underdown yn ennill honna. O, mynd heibio'r amddiffynnwr. Underdown yr ergyd! O, na chi gôl wych! Kanisha Underdown i Gaerdydd. Y sgiliau yn hyfryd a'r ergyd yn grasboeth. Owen ar frys at Harling, Harling at Mael Davies, Davies, Davies yn creu'r lle, na chi wych! Ho, ho, Mael Davies! O, mae o'n sgorio goliau gwych o'r tu allan i'r cwrt. O, campus Mael Davies! Bêl gan Wood, chwarae amyneddgar gan Ben y Bont, chydig cyn yr hanner yn edrych i dyblu mantais mewn, mae'n dod, y cic dros ysgwydd! O, dyna chi gôl! Gôl wych gan Oliver Dalton! O, dyna chi! Foli hyfryd, y croesiad o'r chwith gan Wood, yr ergyd dros ysgwydd oddi ar y bar. Jenkins yn codi phen ac yn codi'r bas yn letraws at Chivers. O, oh, cyffyrddiad cynta yn hyfryd, yr ail yn well, y trydydd yn wefreiddiol! Chloe Chivers i Abertawe. Welwch chi ddim gôl well na hon ar penwythnos yma ar unrhyw lefel. Troed chwith, troed dde, a'r ergyd yn wefreiddiol. David Cottrell fydd â hi. O, oh, David Cottrell, gwych! Am gic rydd.